Ni'n mynd i fod yn edrych nawr ar sut i ddefnyddio gwrthdro matrics 3/3 i ddatrys hafaliadau cydamserol. Felly yn gyntaf, dwi'n mynd i ysgrifennu allan general hafaliadau cydamserol. So mae gen i ax plus by plus cz yn hafalu n. Yna bydd gen i dx plus ey plus fz yn hafalu m. Ac yn ola mae gen i gx plus hy plus iz yn hafalu k. Ac felly fan hyn nawr mae gyda ni tri peth ni angen datrys am. Ni angen gweithio mas beth yw x, beth yw y a beth yw z. A mae pob llythyr yn arall a, b, c, d, e, f, g, h, i, n, m, k yn mynd i fod yn gysonyn. Ac felly beth cyntaf mae angen i wneud, os i'n edrych am ddefnyddio gwrthdro matrics i ddatrys hwn, mae angen i roi'r hafaliadau yma mewn i matrics. Ac felly fan hyn, dwi'n mynd i fynd â matrix A, sy'n mynd i fod yn hafal i cyfernodau x, y, z. Felly bydd y colofn cyntaf yn cyfernodau x, colofn 2 yn cyfernodau y, a colofn 3 yn cyfernodau z. Yna dwi'n mynd i cael matrix a dwi'n mynd i ddynodi fe yn x. A dyma yw'r tri llythyren ni'n mynd i fod yn datrys am, so x, y, z. Ac yn ola dwi'n mynd i cael un matrix arall, neu gael o fe'n by, a hwn yw ateb ar gyfer pob hafaliad, so NMK. Ac felly fan hyn, ni'n gwybod nawr bod A, lluosi gyda'r matrix X, yn mynd i fod yn hafalu by. Ond be ni angen yw cael X ar ben ei hunan, a felly datrys hwn ar gyfer X. Dwi'n gwybod fod gwrthdro A, lluosi gyda A, yn mynd i fod yn hafal i'r ymfathiant I. Felly fan hyn nawr, dwi'n mynd i blaen lluosi. Mae hwnna'n golygu bod fi'n mynd i lluosi gwrthdro A o flaen AX, a hefyd dwi'n mynd i lluosi gwrthdro A o flaen B. Dwi'n gwneud hwn gan bod lluosi matrixau ddim yn commutative, ac felly mae'n rhaid bod ni'n ofalus wrth wneud hwn, a nawr bydd gwrthdro A lluosi X yn hafalu gwrthdro A lluosi B, sy'n balans allan yr hafaliad sydd gyda ni fan hyn. Mae fi newydd ddweud bod gwrthdro A lluosi A yn hafalu I, felly mae gyda ni IX yn hafalu gwrthdro A lluosi B. Ond cofiwch, unrhyw matrix lluosi gyda'r ymfathiant I yw'r matrix ni wedi lluosi gyda yn y lle cyntaf. Felly fan hyn, X bydd just gwrthdro A lluosi B. Ac felly nawr ni'n mynd i defnyddio'r hafaliad yma i ddatrys hafaliadau cydamserol am X, Y a Z. Felly nawn ni edrych nawr ar enghraifft o wneud hwn. Darganfydwch gwrthdro matrix i ddatrys y system o hafaliadau isod. Ac felly fan hyn mae gyda ni x ydyw 2y plus 3z yw 2, y plus 4z yw 8, 5x ydyw 6y yw minus 19. Felly peth cyntaf dwi am wneud yw roi'r hafaliadau yma mewn i matrixau. Felly y colofn yn cyntaf yn y matrix A bydd cyfernodau x, so 1, 0 a 5. Mae'n bwysig fan hyn bod ni'n roi'r 0 mewn gan does dim 0 yn bodoli yn yr ail hafaliad. Yna cyfernodau y yn yr ail colofn, so 2, 1 a 6. Yna cyfernodau z yn yr un ola, so 3, 4 a 0. Y matrix nesaf bydd x, a bydd hwn pob tro'n hafalu x, y, z. Ac yna yn ola dwi'n mynd i fynd â b, sy'n mynd i fod yn hafalu 2, 8, minus 19. Felly cam 1, dwi'n mynd i darganfod beth yw gwrthdro A. Ac felly, os dwi'n gwneud hwn, y beth cyntaf dwi am wneud yw darganfod beth yw determinant A. Dwi'n mynd i
darganfod determinant matrix 3 o'r 3, ac felly fan hyn dwi'n mynd i roi'r matrix of alternating signs. Bydd hyn yn bwysig nawr wrth i ni ddarganfod determinant y matrix yma. Felly dwi'n mynd i ehangu wrth fynd ar hyd y res cyntaf. So dwi'n mynd i cael determinant A yw, wel, plus 1, darganfod wedyn determinant y minus iddo ro. So mae gyda 1, 4, 6, 0. A cofiwch, y minus yw, os ni'n croesi allan y res a cholofan, mae'r elfen ni'n edrych arno yn ymddangos yn. Wel, dwi'n ehangu wrth fynd wrth hyd y res cyntaf, so dwi'n mynd i edrych ar 2 nawr. Mae fe nawr yn mynd i fod yn minus 2. Os dwi'n darganfod y minus, mae'n mynd i fod yn 0, 4, 5, 0. Ac yn ôl, mae'n mynd i cael plus 3 gyda'r determinant 0, 1, 5, 6. Felly nesaf nawr, dwi'n mynd i ehangu hwn, so dwi'n mynd i cael 1 lluosi gyda 1 lluosi 0, tynnu 4 lluosi 6, tynnu 2 lot o 0 lluosi 0, tynnu 4 lluosi 5, yna adio 3 lot o 0 lluosi 6, tynnu 1 lluosi 5. Os dwi'n gwneud hwn nawr yn ofalus, dwi'n mynd i cael 1 lluosi a minus 24, minus 2 lot o minus 20, adio 3 lot o minus 5. Ac felly, os ni'n cyfrifo hwn nawr, ni'n mynd i cael minus 24, adio 40, tynnu 15, sy'n mynd roi determinant A yn hafal i 1. Ac felly fan hyn nawr, ni'n gallu gweld bod y determinant ddim yn hafal i 0, sy'n golygu fod yn anhynod a ni'n gallu mynd ati i ddarganfod gwrthdro'r matrix. Felly nawr, dwi jyst yn mynd yn gyflym mynd i ail-ysgrifennu allan y matrix A fan hyn, sef 1, 0, 5, 2, 1, 6, 3, 4, 0. Ac felly nawr dwi angen darganfod matrix o minus A. A na galw hwn yn M. Ac felly dwi'n mynd i cael y matrix, os na i wneud eitha fawr, dwi'n mynd i cael, o dechrau gyda 1, dwi'n mynd i cael y minus 1, 4, 6, 0. Yr elfen nesaf bydd y gwerth y minus 0, 4, 5, 0. Ac yna bydd yr un ola yn gwerth y minus 0, 1, 5, 6. Nesaf na i edrych ar hwn, dwi'n mynd i cael 2, 3, 6, 0. Yna dwi'n mynd i cael 1, 3, 5, 0. Yna mae gyda ni 1, 2, 5, 6. Yna dwi'n mynd i cael 2, 3, 1, 4. Wedyn dwi'n mynd i cael 1, 0, 3, 4. Ac yn ola dwi'n mynd i cael 1, 0, 2, 1. Ac felly nawr mae'n mynd i darganfod gwerth pob minus fan hyn. So os dwi'n gwneud hwn, dwi'n mynd i cael M yn hafal i, wel, 1 lluosi 0, tynnu 6 lluosi 4 yw minus 24. 0 lluosi 0, tynnu 4 lluosi 5 yw minus 20. 0 lluosi 6, tynnu 1 lluosi 5 yw minus 5. Yna dwi'n mynd i cael 2 lluosi 0, tynnu 3 lluosi 6, sef minus 18. Yna dwi'n mynd i cael 1 lluosi 0, tynnu 3 lluosi 5, sef minus 15. Yna dwi'n mynd i cael 1 lluosi 6, tynnu 2 lluosi 5, sef minus 4. 2 lluosi 4, tynnu 1 lluosi 3 yw 5. Yna 1 lluosi 4 tynnu 0 yw 4, ac yna 1 lluosi 1 tynnu 0 yw 1. Ac felly dyna yw matrix o minus y matrix A. Nesa, dwi angen darganfod beth yw
matrix hwn, unwaith dwi wedi ystyried the matrix of alternating signs, sef hwn. Plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus. So bydd hwn nawr yn newid I fod yn, os dwi'n rhoi m plus fan hyn, dwi'n mynd I cael minus 24, 20, minus 5, 18, minus 15, 4, 5, minus 4, 1. Ac yn ola, dwi'n mynd I darganfod beth yw'r matrix ategol. So, add A bydd y matrix yma wedi cael ei trawsddodi fan hyn. So bydd yr res cyntaf nawr yn mynd I ymddangos yn y colofn cyntaf. Bydd yr ail res yn ymddangos yn yr ail golofn, so 18, minus 15, ac yna yn y 4, ac yna bydd gyda ni'r res ola yn y colofn ola, so 5, minus 4, 1 fel hyn. Ac yn y nawr dwi'n gwybod mai gwrthdro A bydd 1 rannu gyda determinant A lluosi gyda'r matrix ategol A. Wel ni'n gwybod mai determinant A oedd 1, felly gwrthdro A bydd just y matrix ategol, sef minus 24, 20, minus 5, 18, minus 15, 4, 5, minus 4, 1. Felly nawr ni wedi darganfod gwrthdro y matrix A. O felly nawr ni'n gwybod bydd x yn hafal I gwrthdro A lluosi gyda b. Ac felly os dwi jyst yn mynd I gweld fan hyn, ni'n gwybod mai b oedd 2, 8, 19. Ac felly, ni'n gwybod fan hyn ar gyfer cam 2, bydd x yn hafal I minus 24, 18, 5, 20, minus 15, minus 4, minus 5, 4, 1, lluosi gyda'r matrix 2, 8, minus 19. Fel hyn. Ac felly nawr mae angen fi lluosi rhain. Yn gyntaf, dwi jyst yn mynd I dangos I chi bod ni'n gallu. Felly fan hyn ni gyda 3 res a 3 cholofn, a fan hyn mae gyda ni 3 res, 1 colofn. Ni'n gallu lluosi, a fan ni'n disgwyl cael allan x gyda 3 res a 1 cholofn. A dyna be ni'n disgwyl, really, gan bydd x ar y ffurf fan hyn, x, y, z. Ac felly x bydd, os dwi'n mynd ar res cyntaf a'r colofn cyntaf, dwi'n mynd I cael minus 24 lluosi gyda 2, adio 8 lluosi 18, adio 5 lluosi minus 19. Ni'n edrych nawr ar ail res, a'r colofn cyntaf fan hyn. So ni'n mynd I cael 20 lluosi 2, adio minus 15, lluosi gyda 8, adio minus 4, lluosi minus 19. Yn ola wedyn, y res ola'r colofn fan hyn, dwi'n mynd I cael minus 5, lluosi 2, adio 4, lluosi 8, adio 1, lluosi minus 19. Wel, os dwi'n gweithio hwnna allan, dwi'n mynd I cael minus 48, adio 144, tynnu 95. Yna fan hyn dwi'n mynd I cael 40, tynnu 120, adio 76. Ac yna fan hyn dwi'n mynd I cael minus 10, adio 32, tynnu 19. Os ni'n symleiddio hwn wedyn, ni'n mynd I cael fod y res cyntaf yn hafal I yw 1,
Yr ail res wedyn yw -4, a'r trydydd res wedyn yw 3. Ac felly nawr ni'n gwybod fod x yn mynd i fod yn hafal i 1, y yn hafal i -4, ac yna z yn hafal i 3. Ac felly nawr ni wedi datrys yr hafaliadau yma mwyn darganfod gwerthoedd x, y a z.